Lamsogo o Tikreng TV channel naitongnai tini 23 October 2025 ni salo tini o civil society ni o twi tini illegal immigrant no o push back khainani twi tini 24 hours strike khaijakha tei o bon khaijakha. Abono twi tini o Duski bazar o nugwi mankha o ground zero eba o dukan pat kaisa phano o khulokjak nukliya. Chwng tini jotto ADC area eba non ADC area chwng tini o chini tribal ni bisingo o no o besirbak tini o dukan khulokjak nukjakha eba town town area rogo hwnkhe o maniya abo o chwng nugwi mankha. O chwng o tabuk o sarikni sanja jorani o 6ta time bai tongo, kintu Agartala o hwnkhe o tabuk sujora twi o on khai rijakha, kintu o TTAADC under ni bisingo khe tabukno strike wngwi tongkho o eba o chwng jotono obono chwng jotono manna nango, tamni hinba chwng o illegal immigrant no chwng push back khainani twi tini o 23 October aba o 2025 o eba Tripura strike rimani obono o chwng tini jotono chini o jaga rogo je o besirbak tribal area ni bisingo besirbak o strike bon no mani man nukjakha. Hwnkhe aswk phano ang o video no mwthak sinai norok jotono o Duski bazar ni o ground report nukma khna oro jotono o manijakha eba kwrwng kwrwng thaio bo o joto jaga no manijakha. Hambai.